قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Зуда яло парам хьокъехь. ШолгӀа зуда ялар. ШарӀехь, и шолгӀа зуда ялош хаийта дезий, ца хаийта дезий, иштта цунах лаьцна ду-кх. ШолгӀа зуда ялош оцу зудчуьнга хаийта-м ца деза, амма бакъду нийсо бен еза. Нийсо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла? Шина зудчун юккъехь нийсо ца йина волуш волу стаг кханалерчу къематдийнахь агӀо текхаш вогӀур ву аьлла. Сахьихь долуш, доккха хӀума ду. Зинах вада а ведда, шолгӀа зуда ялош ву, лечкъина ялош ву, зудчух кхоьруш. ХӀан, ялий ахь, зудчунна хаар шарт дац иза. ЦӀахь долуш ден-ненан хаар шарт дац иза. Бехкам бац иза. Е и вехаш волчу юьрта ца хиъча, амма и зуда ялийна охьахиъна волчу шахьар чохь и хаа дезаш ду цо ялийний, жиргӀа тоьхна. ХӀун ду эццахь дерг? Той ду, Дела хьахо меттиг ю аьлла, иӀлан хила езаш ю иза. Ши стаг, ши теш хӀунда хӀоттош ву? Ши теш дер ву, и зуда ялор оцу юьртахь хаийта, нахалда. И обязательно хаийта дезаш ду. Имам Маликс жиргӀа тоьхчий кхачам бу, ши теш ца хилчий аьлла. Абу Хьанифас и вели ца хиларха, зуда ша-шен дола яла мегаш ду, амма хаа дезаш ду бах цо и юьртахь. ДӀо, дӀа а лечкъина, имам Абу Хьанифат мазхӀабе а ваьлла, Хьанпи, Малики диъ мазхӀаб, цхьа мазхӀаб хуьлуш дац, и хьарам ду и. Малики мазхӀабехь тоьшаш ца оьшу, Абу Хьанифат мазхӀабехь вали ца оьшу, аьлла, эцнах мах бойа, цхьа мах боцуш, цхьа хӀума а доцуш, цхьана гена дӀа а ловчӀе зина санна и хӀума леладо. И ат-талфикъ байнал мазахӀиб боху царна, мазхӀабаш, и мазхӀаб, диъ мазхӀаб шариӀат дац и, цхьаьна тоьхча. ХӀокху юкъера, хӀокху юкъера кусокаш йича. Цхьа мазхӀаб шариӀат ду. Оцу мазхӀабаш юкъахь делил девзачо, хӀокху мазхӀаб делил чӀогӀа ду, хӀара ду ас жоп луш дерг бах, и шариӀат ду. Бакъду, Малики мазхӀаб тӀера дӀа а ваьлла, цуьнан цхьа дош ши, Абу Хьанифат цхьа дош ши, ШафиӀичун важа дош, важа дош, хьа а эцна, отдельно цунах дин дар и хьарам ду. Цхьа а хьажат ду. Цундела муьлхха къонах велахь, зуда ялийнехь, оцу юьртахь оцу зудчунна ца хаархьа, дӀа а ведда, дӀаваханехь, цо цхьа буьйсанна тӀехь, цо нафакъат тӀехь, цо чувоьдуш волчу хӀусам тӀехь, цо йоькъуш йолчу буьйсанехь, цо луш долчу нафакъатехь, хьатта цхьаболчу Ӏелимнаха ламаз эцар цхьатера хила деза шина зудчун хӀусамехь аьлла Ӏелимнах бу. Ламаз эцар цхьатера хила деза. А и даккхий къинош къа догӀу. Иза дӀо зинаха вадуш ву со аьлла бахьана догӀу. И яло еза шена езахь, дика ду ялийча, бакъ ду нийсо ларъеш яло еза. ДӀа а лечкъина яло ца еза. ДӀа а лечкъина кхера а кхоьруш, хӀунда кхоьруш ву, хӀунда тенах кхоьруш ву? Ахь нийсо ца йича. Бора зуда йисинчу санна юьхьа тӀеялийнарг ловзош юьхьа хеста мегаш дац иза. Цхьаъ ирх уьйуш, важа охьатесна йолуш. На волоске стигланийн лаьттан марехь йоцуш, цӀахь йоцуш ма ца олу зуда. Кхана Ӏуьйре цуьнгара цхьа хӀума далахь, тӀаккха жоп дала стаг хила веза, хьоьга доьхур ду наха жоп, хьо стаг хиллехьара, цхьа а хӀума дер дацара аьлча хьан бевлли и зуда йолниш. Хьо стаг хиллехьара, хӀума ахь дӀатесна ю-кх иза. Хьо догуш цхьана зудан тӀе а вахана лелаш ву зуда ялийна бохуш. А хӀара нафакъат луш хьо вац, буьйса йоккхуш хьо вац, чу вогӀуш хьо вац. ДӀатесна ю-кх хьан зуда. ТӀаккха хьо ву-кх цунна жоьпа, цуьнгара зина доьжна ахь жоп лур ду-кх цунна. Цуьнан дас вашас хӀунда луш ду? Хьан бехк бу-кх цуьнгара зина дожахь. Цундела ялор мегаш ду, ца хаарх хӀума дац. Амма бакъду, ялийначу юьртахь гӀала яла, гӀалийта хилийла, гуьмсе хилийла, ведда хьа а веана, хӀокхе веана, дӀалечкъинарг хуьлу, хӀокхура ведда дӀалечкъинарг хуьлу, цигахь хаа деза по-любому. Нийсо ян еза цо. Цигахь кӀира доккхий цо, хӀо меттахь кӀира даккха деза цо. Цигахь буьйса йоккхий цо, хӀо меттахь буьйса яккха еза цо. Цунна тӀом пхи туьма делла-кх, хӀо меттахь цунна пхи туьма дала деза цо. Цунна машен эцна-кх, хӀо меттахь машен эца еза цо. И Къуръан чохь ду: «فإن لم تعدلوا، وإن خفتم ألا تعدلوا». Амма шайга нийсо ялур ма яц аьлла шуна хетий, فواحدة, цхьаъ яле, ахь тӀелаш боху Дала.